Ces luag ob tog los koj ces koj txais mos, kuv muaj tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib rau koj ntaub. Ces luag tib txog los koj ces koj txais mos, li ntawm tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib rau koj ntaub no. Ces luag plaub txog los koj ces koj txais mos. Ces luag txwj txog los koj ces koj txais mos, tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib rau koj ntaub no. Ces luag rau txog los koj ces koj txais mos, tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib rau koj ntaub. Ces luag rau txog los koj ces koj txais mos, tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib rau koj ntaub ntawd koj saib tau. Ces luag xyaa txog los koj ces koj txais mos, kuv ntawm tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib koj txais koj saib tau. Ces luag yim txog los koj ces koj txais mos, ces ntawm tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib koj txais koj saib tau. Ces luag cuaj txog los koj ces koj txais mos, kuv ntawm tus kuj ntaub ntug tus txiv txhua tib koj txais koj tau no. Nim no ces koj haus taag tes duab txaj nyaj koj tes kuv ntawm koj txais koj tau, koj coj ib tug moog tes koj rov nas txaj quas puab. Tus rov lug tsuab tsib muag taub yog ncauj yog lub teeb tais koj xyoob huv rov tag qaab tau. Nej tsis paub tus ntxhais tias, yog nej tsis paub tus ntxhais, thov kom nws tuaj nqa roos. Tus no na ua, nej kuv muab kiag tus hluas thiab. Lawv cov laus li ua laus xwb mas cov nyuam ua thiab, rau cov nyuam ua tsuag tsuag xwb. Yuav tas los cov nyuam nyob ntawd. Cov cov laus na, koj muab kiag rau tus no, tus no cov kiag na. Koj coj kiag tus no thiab na, es dab vam niam Hmoob tsis qeej laus kav tsis tshua paub. Ib khab yog lawv koj. Yog tsis tub ntawm na, cov neeg ntawd. Hlob Ntxoov Tshu Qeej lawv nyuag koj ntaus ntxov. Kuv kom kuv yawm hlob ua ho es koj mus pab yawm hlob ua ntag koj. Ua qhov niag zaub txhais koj coj los ua su. Ua tias ua xwb. Yawm hlob pab kuv es koj pab yawm hlob ua. Tau ntshai tau tais hov na, tais tsis ntshai na. Cov tsev me cov vauv cov tsev na. Muab lus tom koj nyob txhab tom no ne. Ntshai ntsis tsis tau tom koj tes ncig no los ncig ncig tes ncaj lawm los ntawd. Kev nqaim tau. Saib khau los mam ncig. Koj khaws qeej tias kuv los xwb. Yuav nov ua lawm no. Tsis paub tsuav, tsis paub tsuav, nqaij tshee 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 tshee. Mej yog mej kwv los mej yog mej yug los mas mej lawv ntxig qhov mas mej paub mej qhov. Hnub no twb tshav ntuj them lawm. Ntev ntev nws coj li. Koj cov koj yuav no mas koj kuj hlawv koj, koj tsis yuav no mas koj tso ntsis koj yuav ib txhais ko. Cas xum tswv, yuav tswv mas yuav kub lawm. Los tsuj mas yog kuv ces los tsuj mas peb khob los dab lawv cov tsis paub li. Tsis tau tau, peb zaug mas mam ib khob xwb, xav ntsis los qoos ces nco qab nqa noj nqa nyuj. Yog los thab leej kiag ne, thab leej kiag kom yog tsuj haus cov ne. Yuam kiag na, koj yuam kiag na tub cov na, koj ntshai mob li. Qhov koj ua kom qaug no, ua qaug xwb ne tsis yog ua dag li. Lawv ntxhais yawm laus, lawv ntxhais yawm laus lawv tsis kam yuam. Ho nyob li ib tus Tso sawv sawv ntsug tso rau peb mas ib qho sab nrag koj nim ntxhab zog li. Tso txwm kuav lawv sawv sawv ntsug rau peb. Tsis paub rau, nws txhob tsis ua haus cawv na, nws txhob tsis ntxias cawv haus na tsis paub rau nws. Dlaim sab nrag nws ntxeev hlo lawm. Dlaim txag nws muaj ntxhab nrag. Ne, koj yuam tub cawv koj tsis yuam yawm laus, yawm laus yuam koj tiag. Plig cuaj plig kib plig caj plig txhuab, nce los xub nplaum vij tij xub txoob txoob xwb tsob vaj tseb, peb los tsis mus tsob vaj tseb koj li mus tsob tau. Tso koj mas nws haj tsis ntxeev tau. Nws paub nws tab nws ntxias cawv haus li nws tsis paub cas. Koj tau tug koj cov tes ib tes tes xwb, ib kuam ib kuam xwb. Num txheeb, tej tus num txheeb xwb. Ib lus tus peb lus plig lus tsob vaj tseb koj li mus tsob tau. Peb lus tus ob lus plig pluas plig cuaj plig kib plig txaj plig txhuab plig koj plig noog nce los xub nplaum vij tij xub txoob txoob. Tub cawv los laub cawv los saib yog yeej ntaus tsis tau na. Cov mas ua ib ce ce xwb. Koj yuav moog koj zoo koj tsib tshaj ces koj yuav ntaus nim no lwm xeej ob lug tus peb lug pis tus tau vaj hoob thiab ntaus npij yog tub nploog npij txij tub txuab npij tuj npij kib npij tsaj npij txhub. Koj yuav moog koj tsib tshaj ces koj yuav ntaus nim no lwm xeej tshub koj qeej tus txwj no. Koj tsib tshaj ces koj yuav ntaus nim no ob lug pis tus yog txhob txwm nws tseg os. Muab cawv cov hauv na tub cawv, koj muab pem cawv cov hauv. Muab kiag, muab kiag, muab kiag, muab kiag, muab kiag. Koj muab kiag cawv cov na. Los twb yuav qau tiag. Qhov npaum nej mas koj tuav tes kuv tuav kuv tau moog li xwb li mas yog ib leeg khoj mas hau kawg mas. Yog koj txwj paj yuav tub tau moog ne. Yuav tau haus cawv tiag. Mas tso. Nws thab kam nws hluas lawm, nws yog xeeb ntxwv thab kam lawm. Ces khiav cawv lawm, koj tsis tau, tau kuj cev, tsis tau kuj cev. Ne cev na, tub cawv koj cev cawv hauv na. Yuam kiag taub hau na, cai cai tiag dag los. Haus no, tau muab haus na, tau rau hauv ib khob. Haus tiag, tsis tau haus ib khob, tsis tau haus ib khob. Koj muab cawv rau hauv na, tus tub mas tsis paub laub cawv tiag. Koj yuam kom nws haus na. Muab tshav phua kiag sab sau ua rau tes. Ne, ne, haus los, haus los, haus los. Ntaus lawv sawv sawv ntsug mas koj kwv xoob ntaus lawv tsov ntaav os. Koj xauj dleem txag. Nej tsis paub ntses qhov ces. Qhov koj los tias ua dab ua los. Kuj nta ntuj rau koj ces koj nyob nraum niam tsib mus ib ce 20 leej ua xwb, cov tsib mus tau yog ncauj yog lub teb tam xyoo lub rab tam qaj ces koj yuav ntaus nim no tsib mus plis tsaj plis xub plis qooj plis loob, plis tuj plis kib, npej los xub los npej tej xub ib lug plis plis rov mas ntsib koj li mus tau tau. Koj tias nws yuav ib niam yau, koj tsis yuav niam yau, tau ob niam yau thiaj tau hais li. Li koj yuav niam yau hlob hlob, tau tsis mus mas yuav dua ib tug thiab. Koj txais tias koj tau koj ntaus nim no tsib mus muaj ib tug nyuj pis suaj tiaj kuj nta ntuj rau koj, koj txais tias koj tau, koj yuav ntaus tsib mus nim no plis qooj plis loo plis tsaj plis txhub, plis nam plis txwb plis tuj plis kib, tej lag txhub nplaum mej tej txhub tuab tuab ua sib tau ntsib koj xab mus tau tau yam vam. Koj kuj tias txiv vam no, koj hu yam vam no tsis lees. Koj yuav mus koj vam koj muaj ib tug nyuj pis suaj tiaj rau koj tias koj yuav ntaus kuj nta ntuj rau koj tias koj yuav ntaus Yog ua ntxias cawv hos txhob tsis ua tsis tau kiag na tsis nug yog. Ua neeg nyob kuj tus qhia, tas yus tuag lawm kuj hlais cawv xwb, twb tsis mus hlais dej ib zaug li yog. Koj kuam vaj twg tib haus dej qab xwb mas. Nws vam txhob neeg kiag, koj nws tub haus cawv. Muab rau ua dua. Haus kua los, haus kua los, haus ngai los, haus ngai los. Yog haus cawv tim li xwb ces koj tsis paub ua. Tsis nyiam kiag li mas kuv nyob twj ywm xwb. Los koj tis kom ib nyuag tag ne, tis kom ib nyuag tag ne. Koj ib nyuag tis nyuag tag mas tau kiag na. Ib hnub na. Tso ntshav los tsis tau tso. Sam rau sam them, sam ib zag rau. Nws muab los mas ib hmo ua ib teg paum xwb ua tsis tau li koj ntag las. Tsis kom yog lawv ua, yog tub yus ua ces tsis li ko. Yuav txais thiab mas. Ua tau, txais kuj tau, txais kuj tau. Lawv twb tsis haus cawv, muab cawv rau haus na, tub cawv koj tsis zam nws. Mus yog lawv tuaj. Nws yog nws tus dab ces. Yuam kom haus kiag na tub cawv, koj ntxhais mob los nws tuag tau. Mob plab mas, mob plab mas yawm xav ua ntev. Tau, tau ib tsam. Tham kuv no ntau mas. Niam npawg no las ntses thiab. Muaj niam txawv thaaj ntawv rau koj tes koj ntaus ntoo pheej nim no ib lug plis lug txhob mas thiab koj ntaus plis koj plis no plis tsa plis txhua plis tug plis kib txhua sib dab mas thiab koj thiab mus tau tau. Koj ib kaum xwb na los peb luag li tub kaum xwb na. Haus cawv, haus cawv tias, haus cawv tias plaub ziag lawm, plaub ziag haus cawv los. Tsib zaug. Tub cawv koj tus kam nws haus cawv mas nws kuv tus koj xwb los. Haus los haus los haus los. Haus tiag tiag na. Nws tsis haus cawv, haus tag haus tag, haus mam yeem. Tsib kuam lawm, tsib kuam kom nws haus. Rau kuam los haus los. Xya kuam haus los. Yim kuam haus na, ne haus tias yim kuam haus lawm. Cuaj na. 10 haus kiag na, 10. 10 haus kiag los, tub cawv na, 10 mas haus kiag na. Haus los, tub cawv haus los, 10 ziag los, yog haus los. Ua ntawm peb zaug haus ib zaug, twb 10 ziag kom nws haus na. Tias kom nws haus na. 10 mas ib tug, cov niag Hmoob laus ko mas, cov niag Hmoob laus mas ib hmo mas ua peb teg plaub teg li. Koj xauj txoj cawv yog ntxeev kuj haus hab li no. Luag xwb ne. Ntxeev, ntxeev, ntxeev haus. Kuv tuav koj tig txug txug no tes koj mus koj vas koj tsev tshaj kev tes txog koj kev koj tes mas haus ne mog, yuav ntsug koj yuav ntsug yuav plim xwb mog. Yog nkawd yam yus mus tshub qeej tag. Koj seb kuv haus tag npaum koj rau huv. Nej tau rau sab mas tau. Kho mus tes, koj mas yuav ntev ntev hab pib puav li lawm. Laj laj zuv lug ntsuag tseem muaj nyas. Ua ces tsaus ntuj puab mam xyum. Ua xyum ces puab pauj tsuag. Los tso koob. Ua txoj ceg ua ntxiv lawm. Ua txoj ceg ua ntxiv lawm. Ntxiv lawm. Nws ntsw piaj tsis tshua qeeb, ntsw. Muab hlawv los mas koj tsis tau phom, qhov tsis tau kub nyaj, qhov nkig tes nkig dlhau lawm. Qhov koj tsis tau tau.